Governu Timor-Leste asina akordu ho Institutu Peskiza Ekonómika ba ASEAN, hodi halo peskiza sientífika iha área oioin. Governu Timor-Leste asina akordu ida ho Institutu Peskiza Ekonómika ba ASEAN nian, hodi halo peskiza sientífika iha área ekonomia no área seluk tan. Akordu ne'e asina husi Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, ho Prezidente Institutu Peskiza Ekonómika ba ASEAN, Tetsuya Watanabe, ne'ebé akompaña husi Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Rangel, no Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Augusto Junior Trindade, iha Hotel Intercontinental, Kuala Lumpur, Malázia. Ministru Bendito hateten, akordu ne'e importante tebes ba Timor-Leste nia perkursu atu sai membru plenu ba ASEAN, hodi halo investigasaun sientífika no halo análize iha área oioin iha Timor-Leste. Ita-nia governu Timor-Leste liuhusi Ministério dos Negócios Estrangeiros e Cooperação iha oportunidade asina akordu ida ho Institutu kona Peskiza Ekonómika ba ASEAN nian, ne'ebé ke sai hanesan elementu ida importante tebetebes ba ita-nia perkursu ba ita-nia membru plenu, kandidatura plena ba ASEAN. Entaun ba importante tebetebes bainhira ita sai membru ona. Institutu de Peskiza Ekonómika ba ASEAN ne'e sertamente iha papél ida importante tebetebes ba servisu hamutuk ho ita iha ba tempu kona-ba investigasaun sientífika, análize kona-ba merkadu, kona-ba teknolojia, kona-ba informasaun, dezenvolvimentu, sira hotu tanba ida-ne'e mak ho señór ne'ebé ke reprezenta ERIA ne'e, Economic Research Institute for ASEAN ne'e importante tebes ba ita. Wainhira ita iha akordu ne'e, ita iha ekipa sira tékniku sira ne'ebé ke halo peskizas, wainhira nesesidade kona-ba ita-nia governu ligadu ba área importante ke pertinente ba dezenvolvimentu liu setór sira kona-ba saúde, ka edukasaun, komérsiu, teknolojia, buat sira-ne'e sei liuhusi prosesu peskiza ne'e. Tanba ida-ne'e sira-nia esperiénsia ne'ebé ke liu rona, sira bele fahe ho ita nune'e ita tama iha prosesu ida integradu ho instituisaun sira ne'ebé ke iha ona esperiénsia relevantes ba asuntus kooperasaun rejionál, atu bele tulun ita mós iha prosesu ida-ne'e. Timor-Leste sei hetan benefísiu husi akordu ne'e, tanba bele fahe esperiénsia kona-ba rezultadu husi peskiza sientífika ne'ebé halo iha área ekonomia, komérsiu no setór importante seluk, no mós fahe boas prátikas sira bainhira Timor-Leste integra iha organizasaun rejionál ASEAN. Ekipa kobertura, GMN.